Taci prawie knydzi, w darenku dostał łeć święty Leon XIV, łet Donalda Tuska premierę, a prywatno człowiek ciejący głos o Kasiebą. Temu on też uznał, że prawie taci darenci są dobry, pasowny dla głowy kwestcoła. Nej jako była odpowiedź dla komentatorów, no na przykład Rafał Ziemkiewicz napisał: nie ma języka kaszubskiego, to tylko jeden z regionalnych dialektów polszczyzny. I dalej. Ten człowiek nawet wizytę u Ojca Świętego musi wykorzystać do podważania integralności państwa polskiego. To była moja komentara. A dzisiaj w gorący kawie poznamy komentarę innych przedstawców Kasiepścigłe Strzodowiścia. Rocia bardzo serdeczno. Płewtuśmy ta mądrość, płewtuśmy ten woźny cytat. Ten człowiek nawet wizytę u Ojca Świętego musi wykorzystywać do podważania integralności państwa polskiego. No to ja bym odpowiedział może tak, że ten publicysta to prosto z wsiedci go zrobi gówno gromówka, żeby pokazać, że polityk, który go nie lubi, je wroga kraju. I to je komiczny, to jest śmieszny. Jakby każdy, kto znaje nas Kasiebów, ten wie, że na logika to, że my mamy swój język i że na ten język dolmaczony są na przemiar Pismo Święty, to poprawdze nie jest podważanie integralności państwa polskiego i jakby klarowanie tego, czy musiebność klarowanie tego pewna nas łebrozio. Bo no kurde, no my mamy taci prosty rzeczy klarować, jakby, nie wiem, trzymia kugel i mum wyklarować, że to nie jest pistola i on nikogo nie zastrzela, że ja nie mam wsteklezne i nikogo nie ugreza, no do leboka. No, my nie, jakby, do lebok, my nie mamy czasu, żeby tłumaczyć każdemu debilowi takich prostych rzeczów. I to jest jedna rzecz. Następny rzecie, to jak zareagowało Kasiepści Strzodowiście i tu ja sobie pozwolę posprawdzać, co pisali w społecznych mediach, bo tu są bardzo ważne i ciekawe rzeczy, które tu są napisane. Stasia Budzyś, autorka reportażu Welewetka między innymi, niech ktoś powie Ziemkiewiczowi, że jest niedouczony, może ci wszyscy prawicowi i katolicy Kaszubi by się odezwali. Halo, gdzie wy jesteście? No i to, ja wiedzę, że Stasia Budzyś, która jest dość lewicowo i dość antykwescelno, jak cię tu mieli tekst, to możemy taki wniosek wycygnąć. No, banza teraz chciała uderzać w katolików, a przynajmniej jako spłeresiec nasze semienia, ale ja jak no katolik nie cię ja są obrażony tym. Nijak. Bardzo cesia, że ona wełęła do odpowiedzi tych, którzy popierają rozmaity polityczny strzodowiścia, którzy bezochętno podpisały pod taćma tekstama jak nie ma Kasiepścigłe języka. No i to jest jedna rzecz. I ja tu też jak no katolik może sobie wypowiem, że jak no bardziej to jest coś, co poprawdze uderzywo, ale musimy też pamiętać, że taci publicyści jak Rafał Ziemkiewicz to nie są przykłady porządnych katolików, którzy są wykładnią tego, jak katolicki ziecy ma westrzec. Tak poprawdze ja bym rzekł, że wielki dziel komentatorów, którzy nazywają się katolikami i nazywają się konserwatystami, tak poprawdze by nie mieli prawa ani jednego, ani drugiego używać, bo konserwatyzm to na przykład je uwożani do instytucjów, a jeżeli instytucje uznawają kasiepści język, to szacenk do tych instytucji, do autorytetów, to jest coś, co by miało być w pierwszej rydze. To nie jest tak, że ktoś sobie napisał książkę science fiction i on może wypowiadać co na temat tego, czy kasiepści język, czy nie. O tym sobie wypowiadają lingwistce, o tym sobie wypowiadają socjolingwistce, o tym sobie wypowiadają rechcenwalce i prawie jeśli idzie prawna perspektywa, to kasiepści to jest język i ni żaden publicysta tego nie zmieni. Dalej w sprawie wypowiedział się też Artur Jabłoński na swoim Facebooku. I tu możemy przeczytać, ja nie chcę taci polści, gdzie zauguno narracjo skrajny prawice je kłeziel paliwa dla wielu obywatelów, którzy bezmesno pozaliwają pozdrzadkłe zagroźbie dla integralności naszego kraju, ja ci rzekomo stworzywają wspólnotę kulturowo-językowe taci jak Kasiebi. Jak baro musi mieć głowę załe runy narodną ideologią i jak wielki ciec strach przed różnorodnością. I ja tu dopowiem do tych słów, pod którymi mają się podpisywą, że to jest prawie coś strasznego.
że są sobie ci publicystce, które są taci dzyrści, które jak mają w kogoś uderzec, to ich pióro jest tak naostrzone i tak precyzyjny, i te pune mają stracha prosto ledzy, które gadają w swoim języku. Serio? Bieta so lekarze do psychiatry, jeśli wam o ta strach tego, że kto zgoda w swoim języku, który nawet bardzo długiego czasu jest tu używany, my tu jesteśmy od 1600 lat na tej ziemi, jeśli ktoś ma stracha naszego języka, no to ja mam strach o jego zdrowie psychiczne, bo to są jakieś lankłewy stune. I musi być ciężko rzec ledzom, które się boją aż tak. Bo ja na przykład, no nie wiem, ja się boję rozmaitych rzeczy. Boję się, że łejna wybuchnie, boję się, że ktoś zbleści będzie ciężko chwery. Ja to wszystko rozumiem, ale mam mieć strach tego, że ja ci śledzę gadają w swoim języku i oni gadają od wiele lat. Literatura się rozwija od 150 lat i co? I te książki komuś robią krzywda? No to mogę bluz wespółciec. Wypowiedziała się w tej sprawie też, no bardzo wiele ledzy się wypowiedział, ale tu chcemy przetoczyć Tatiana Slowi. Rafał Ziemkiewicz ma stracha wiele rzeczów. Rozemu ucewo z midze lecci go siacenku. Co dziwny, motyś stracha pisuny słowa, którego nie rozumie zrozumieć. Może rozumie bluz to, co są mu napisane, a może prawie nie rozumie i temu mu nie jest romłeta. Wedle niego książki zagrożają integralności kraju. Możecie Beziemkiewicz wici czytał, to by wiedzą, że kasiepski język istnieje. No i tu mamy też odpowiedź, która krótko podrechłowiwo to, jak można sobie do tego odnieść. Teraz przejdziemy do stanowiska kasiepsko-pomorskiego zrzeszeni, bo tu przechodzimy do konkretów. To, że pora ledzy było niezadowolnionych i napisało o tym na Facebooku, to jest jedna sprawa, ale kasiepsko-pomorscy zrzeszeni w końcu pokazało, że ma jaja i wystosował taki łydemkły list, taki pismiono, w którym wyraził swoje niezadowolnienie, a strescy to nama Bożena Ugłewsko-Przydniczka Kasiepsko-Pomorskiego zrzeszeni. Witam wszystkich. W uszłym tygodniu dla nas Kasiebów miało bardzo ważne wydarzenie. Nasz premier Donald Tusk miał wizytę w Watykanie i zależność od tej wizyty złożył Ojcu Świętemu Leonowi XIV w darze pismiona święte Starego Testamentu, 5 pierwszych księgów w języku kasiepskim. Dla nas Kasiebów była to wielka era i ciej Lenosa ukazał wpis. Bardzo wiele lajków, bardzo wiele słów popierających go i podziękowania go szło w stronę naszego premiera. I później z wielkim zdziwieniem my się dowiedzieli, że nasz język, kasiepski język, to nie język. Co ciekawe albo szokujące może, te słowa wyrazili dziennikarze, ledze ten powinni mieć jednak dość dobry i wysoki aparat i intelektualny, i warsztaty dziennikarskie, i widza. I dziwimy się, że taki przekaz medialny szedł w świat. Nawet nie pokusili się o sprawdzenie tego, bo doch dziś nie jest to problem sprawdzać takie wiadło, jeśli chce się coś napisać. I ta dyskusja, bardzo szeroka dyskusja roztoczyła się w mediach społecznościowych. Byli oczywiście zwolennicy, które też jakby w sukurs z takim wypowiedzą, ale ja jem wziąć na osobiste i myślę, że całe spole zna kasiepskie. W tym wszystkim, które zajęły stanowisko procemne, które zaczęły pokazywać realne fakty, to, że od 2005 roku już w przestrzeni naszych ustawów mamy zapisane w ustawie o mniejszościach narodowych i etnicznych i regionalnym języku prawie status kasiepskiego języka. On jest od tego czasu niepodważalny, ale pomijając to, jeśli idzie o przestrzeń społeczną, literacką, dziejów kasiepskich, też same zorganizowanie się w stowera zrzeszeniego kasiepsko-pomorskiego, to nigdy na Kasiebach nie było innego myślenia o naszej mowie, jak na o języku. I stąd my jesteśmy tak bardzo zszokowani, zdziwieni
i to wymagało reakcji. Dobrze, że ta reakcja szła w mediach. Jak na Kasiepsko-Pomorskie zrzeszenie my uznali, że to jest jednak za mało, żeby luz pisać w mediach postępne komentarze do komentarzów. I stąd my wydali oświadczenie. W tym oświadczeniu my piszemy na przykład o tym, czym są teksanci dla Kasiebów. Każdy język jest nobilitowany tym, że ważne dzieła literackie, osobliwie przykłady Biblii w nim występują. Dla nas też to była wielka era, kiedy powstały pierwsze tłumaczenia ksangów Nowego i Starego Testamentu. Te pierwsze przykłady, czy to w tłumaczeniu księdza Grecie, czy później Eugeniusza Gołąbka, czy teraz ten nowszy w tłumaczeniu ojca Adama Sykory, profesora, który zrobił je rzetelnie, można rzec pod tym względem, że są one dolmaczone z języków oryginałów, z łacyzny i z greci. Tu myślę o tym Starym Testamencie. Także była to wielka, solemna, benedyktyńska robota ojca profesora. I tu nikt nie miał wątpliwości, że my mamy swoja gotka, swoja mowa. I naraz ten przekaz wymusił, żeby ta reakcja została spisana. Tu się pojawia bardzo ważne pytanie, bo nama są wiadomo, że to, że kasiepści język, to jest tak oczywidny, że plus jakiś poprawdze nie uciały ledze mogą stwierdzić, że to nie jest język, albo ewentualnie, jeśli już dochodzi do takiej sytuacji, że ktoś podważy ten język, to sygnie mu pokazać, słuchaj, jest ustaw o narodnych a etnicznych mniejszyznach, jest międzynarodny kład CSB w Bibliotece Kongresu w USA uznany i tak dalej. Mamy prosto klor argumenty, że kasiepści to jest język, no to teraz możesz sprostować to, co możesz rzekły. Ale jak się okazywało, nie. Pora lat nazad, to było już za uszły władze, TVP opublikowała materiał w Gdyńsku, gdzie było o tym, że w Gdyńsku nie używa się kasiepścigłego dialektu. No i okej, gazetnikom zdarzają się zmiłci, ja też nie rozwalną taci fele, że aż mnie srometa. Ale czy oni to jakoś sprostele, czy coś? Nie, ich nie obchodzą nasi głosy. Publiczne telewizje, publicznych mediów. Teraz mamy publicystów, którzy oni nie przeprosią, oni nie sprością. I pojawia się bardzo ważne pytanie, na które ja chcę, żeby mnie też Bożena Ugłewsko odpowiedziała, czy taci głosy są symptomem tego, że my będziemy mieli mieć strach, że to, co było na Maduny, status języka, nie jest zagrożony. Jest mamy tego gwes? My próbujemy też pokazać, że oprócz tego, odkądka my dostali ten wid zagwarantowany ustawa. Tym wspomnianym ustawa o mniejszyznach narodowych, etnicznych i języku regionalnym. Odtądka my możemy też korzystać swobodno z datków na naukę kasiepskiego języka w szkołach. Matura jest dawana z kasiepskiego języka. Mamy radzę na kasiepskiego języka, który nadzieje też przy Kasiepsko-Pomorskim zrzeszeniem. Latos to cało bardzo obchodziło 20 lat istnienia go. Tu wart może przebyczyć, że radzę na polskiego języka jeleno 10 lat starsze, a jeśli my weźmiemy je od jak dawna rozwija się język polski, to my możemy wiedzieć, jak wielka robota wykonali Kasiebi dla swojego języka, normalizując ten język, ustalając regle, które są teraz wyzyskiwane we wszystkich uczbownikach, w przestrzeni medialnej, a też w słowie pisanym, czytanym, gadanym, jak i też uaktywnione w mediach społecznościowych. Dziękuję wszystkim ludziom. Chcę też podziękować w tym placu naszym pomorskim dziennikarzom, czy to gazetnikom, czy radiowcom, czy wszystkim, którzy działają w jakimkolwiek medium, bo oni bardzo szybko też zareagowali i można rzec też z takim samym zdziwieniem jak my. Także jestem bardzo wdzięczna za takie reakcje, za takie głosy i wspieranie nas, bo wiadomo, że nie wiadomo, wszyscy wiadomo, może nie doceniają, ale ci głosy dziennikarskie
nabierzą osobowego warsztatu dziennikarskiego, tego prawidłowego i dziennikarze sprzedawają informacje merytoryczne, poparte faktami, poparte też głosami ludzi, ale osobliwie myślę tu o faktach, o ustawie, to myślę, że ta prawda idzie w świat. I czym możemy się istać? Ja myślę, że z jednej strony to nas zmobilizowało do tego, że my musieli określić się, co faktycznie my swoim językiem myślimy. Bo po prawdzie tak na co dzień to my nie musimy się opowiadać, że my mówimy mowa, bo dla nas to jest oczywiste. I ta sytuacja sprowokowała, że postępny raz my musimy bronić języka kasiepskiego. My musimy sobie uświadomić, że w statucie Kasiepsko-Pomorskiego Zrzeszeniego pierwszym z celów, pierwszym z modłów, do jakiego chcemy wezwać do osiągania celów, to jest zachowywanie, dozieranie i rozpostrzeżanie języka kasiepskiego. Także jest to, można rzec, nasz ręk, jest to nasz spodlowy medium, jakim my się posługiwamy, ale też prawie to, że mamy go zachowywać, mamy go rozpostrzeżać. To będziemy na co dzień biedno robili i będziemy go bronili do końca, będziemy źle. Tak myślę, takie nasze działanie i to my mamy wpisane w nasz statut. To przydniczka Kasiepsko-Pomorskiego Zrzeszeni Bożena Ugłewsko, jak przebycia ta organizacja wystosowała demkły pismiono, w którym wskazała, że baro je niezadowolniono z tego, jak traktowany jest kasiepski język. No i też pytanie do Bożena Ugłewści, jakie reakcje na to pismiono juso zdążyło pojawić. Myślę, że też bardzo ważne są słowa, nie tylko z Polski, nie tylko z Kasiebów, nie tylko z nasi spolezne, ale bardzo wielki był oddźwięk też wśród Kasiebów w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych. I tu też chciałabym bardzo podziękować. Po pierwsze, że oni się identyfikują z nami, że obserwują to, co się dzieje na Kasiebach i w tej przestrzeni też takiej międzynarodowej. I że bardzo wspierają. Też to, że oni mają derch pociacy, że oni jeszcze bardziej muszą dozerać z tych resztków języka, jakie u nich są zachowane, bo oni już dawno stracili przekaz familijny. To, co u nas zrobiły czasy PRL-u, u nich w latach 50. już zadzinały te przekazy, kiedy kasiepscy kanadyjscy dzieci szły do szkołów, kiedy weszły z wsów do miastów, nie wróciły na te wsie. I to sprawiło, że tam ten przekaz familijny jest przerwany. Dziś są jeszcze tych, które posługują się, oni są, można rzec, takimi już resztkami, tymi łestańcami, które się posługiwają, ale tym większa chwała im za to, za kultywowanie języka, kultury kasiepskiej w takich trudnych, można rzec, czasach i obremiach, czyli ona tam nie ma takiego wspiercy, jak my mamy na Kasiebach. Tu może też jest kwestia naszego Ministerstwa Zagranicznych Sprawów, że ci wspieramy Polonia, to też warto pomyśleć o naszych diasporach, też tych regionalnych. To, bo Polonia to są też Kasiebi, to są też Ślązyce, to są też górale, które wyemigrowali i tam dozylają kultura nie tylko głowopolską, ale też ta swoja regionalną. Wszystkiego dobrego. Głos Rafała Ziemkiewicza to nie jest jedurny głos. Ja wiem, że mamy nawet takie określenie jak Ziemkiewiczowski research, to znaczy niesprawdzenie informacji i wypowiadanie są na ta tema, ale to nie był słen, tu taci rzeczy wypowiada. Na przykład taci polityk jak Wasta Skalik, który ciężko brać na powoźno to jego wypowiedźce, ale on tam też zwraca uwagę, że prawie taci rzeczy jak podarowanie tego piancoksangu mojżeszowego
nie jest dopuściwalny. I pojawiły się autentyczne głosy, że nie dość, że to jest po kasiepsku, to jest lecho, ale że jak ten zły Tusk mógł dać piancoksąg Mojżeszowi? Czemu on nie dał na przykład Ewangeliów? No to je taci dawali wani so, była wieta, bo piancoksąg to mają tyś rzedzę i może on to dał temu, żeby pokazać, kto tak poprawdze nama rządzi. I przepraszam, ale to jest tak niepowoźny, że ja nawet nie będę tego komentował. Webrał taci piancoksąg, może temu, że on jest tak piękno weduny. Może temu, że mu so tak widzało. Może temu, że miał taci pod ręką, że mu w bagaż do fligra w los. Nie wiem czemu, ale roztrząsani ty tymę świadczy o tym, że poprawdze nie ma argumentów, nie ma do czego so dowalec. Do Donalda Tuska poprawdze idzie so dowalec o wiele rzeczów. O wiele kwestiów ekonomicznych, o wiele rzeczów tego, jak Baro on nie zrealizował tego, co on obiecał, kiedy Koalicja Obywatelska dochodała do władzy. Ale dowaliwani są, że on dobrał prawie taci knydzi z Biblii, a nie insi, świadczy o tym, że ktoś nie ma wiedzy, albo że ktoś sobie chce poprawdze dowaliwać do wsiedcigłe. I to jest mało pływoźny. I teraz taci głosy z obaną pojawiały, co no gwersi one dajdywają odbierców i temu one są też generowany. Bo taci Rafał Ziemkiewicz, on by nie pisał tacich rzeczów, ciejby jego cietyńcowie stwierdzali, wasta publicysto, ale to nie jest prawda, Kaziepści to jest Janzek. Proszę nie wprowadzać płedzylów midzeledzam, a my so nie zgodzimy na to. Ciejby on miał taci odbier od swoich cietyńców, to on by na logika stwierdził, aha, musia zmienić przekaz, bo inaczej nikt mnie nie będzie cietł. A jemu też zanuli go prosto na wyświetleniach, na tym, że beledze chce docierać do tego jego kontentu, tak jak każdy mu to publikuje. Zanuli go, że beledze to odbierale. Ale ti ledze to kupiwają i temu taci ledze nie cierają się za tym, żeby pisać prawda. Cierają się za tym, żeby mieć wyświetlenia. A wyświetlenia dobiło są lži na budowaniem płedzylów. I my nie mamy coś dać za tym, jak oni zaczną pisać prawda. Oczekiwać od nich, że będą pisali prawda. Bo to nie jest w ich gesiewce. W ich gesiewce jest dobywanie wyświetleniów. A dzisiaj wyświetlenia są nie dobywa faktama, ale emocjama. To emocje budują spłelezna. To emocje rozszerzywają syk. I jeśli duma emocja wiaci sopłeko, że ten nasz wróg podważywo integralność naszego państwa, ładnie za groźbą, to wtedy ledze to kupią. A że to jest samo w sobie benowo sprzeczny, bo nikt nie godał o podważaniu integralności państwa, nikt nie godał o wprowadzywaniu płedzylów, ale to są ten publicysta godanim prawie o tym, że on jest za groźbą tworzy płedzyle, błedzeli ledzy na tych, których można słuchać i tych, których nie można słuchać, bo oni są za groźbą. To, że to są nie trzymie grepę w siatkłe, to nie jest woźny. Woźny są emocje. I teraz my, żyjące w tych czasach kultu emocjów, które są prosto napompowane przez społecznowe media, jesteśmy w takiej sytuacji, że za nama stoją instytucje, za nama stoi prawo, ale za nama nie stoją emocje chachelstwa, które są prosto taci, jaci są. I my się musimy zastanowić, co w takiej sytuacji zrobić. Czy my możemy namknąć na te głosy i stwierdzać, was sobie możecie pisać, gadać, co was chce, robi ta zase idiotów, bo w siatce widzimy, że fakty są insi, ale 80% tych cietyńców nie będzie chciało nawet spróbować dotrzeć do tych faktów. Czy my mamy wziąć udział w tej wojnie na emocje, ale wtedy my będziemy musieli grać na tych reglach. To znaczy, my będziemy musieli wprowadzać płedzyle, rzeknąc, wa jest ta głupi, wa nimo ta prawda, wa podważywo ta integralność śledczego mózgu i przez to jakby nie wzerać. Konsekwencją tego, czy my tego chcemy czynić, będzie to, że my będziemy budzeli nienawiść do tych ludzi, którzy nie mają niższy IQ. Czy my tego chcemy? Wiadomo mi, że nie. Że cietyńcowie, nawet Ziemkiewicza, mimo tego, że kupiwają taci głepłetę, to równak mają lecką godność i łebrozianiem ich, budowaniem kapitału na łebrozianiem ich, my też dalek nie zańdzemy. I stądka je pytanie, jak to przederchać.
Ja jem przekonany, takie bardzo głowo dające, że jest pół pokolenie, jedno pokolenie i ledze zmądrzeją, bo ledze są zrobili taci głupi, przez to, że my dostali spole z nowe media, my jesteśmy tą generacją, która dostała spole z nowe media i nie za bardzo wiedziała, co z tym zrobić. My dostali to bombardowanie informacjami, a tak naprawdę dezinformacją, czy informacyjnym chaosach, którego my nie jesteśmy w sztandze i nie mamy czasu weryfikować i robimy sobie prosto z tych wszystkich Twitterów, Xów i tak dalej, my sobie robimy taci płele do jakiejś taci emocjonalnej zabawy. My tak po prawdzie korzystamy ze spole z nowych mediów, tak jak nasze umy korzystały z telenowelów, żeby przeżywać emocje, a nie żeby poszerzyć swoja wiedza. I Ziemkiewicz to jest tako prosto postacja z telenowele. To jest taci Jorge, czy insi Enrique, który prosto budzi nasze emocje. Ale my się musimy nauczyć i ja im przekonany, że następne generacje już się nauczą tego, osobliwie jeśli rozwiniemy w ta strona systemu edukacji, żeby weryfikować informacje i że za pora nosce lat, jeśli taci Ziemkiewicz coś napisze, to ledze prosto go wysmieją, bo to będzie szło zweryfikować bardzo chutko. I będą ledze wiedzę, że trzeba weryfikować. Ale nigle to przyjdzie, to my musimy sobie przerechtować na taci a taci. I to nie temu, że nas Kasiebów nie lubią, ale temu, że nie lubią Tuska, nie lubią ty partie, nie lubią tamte ideologie, nie lubią Quescoła, nie lubią LGBT, że kogoś nie lubią i przeleźnosce cidną też w Kasiebów, bo jak bardzo można dowalec komuś przez napisanie, że nie ma kasiepściego języka, a ten napisał, że kasiepścije, to kto skorzysta z tej szansy. I my musimy wiedzieć, jak so na to uodpornić. I to będzie gwes jakieś zadanie dla nas, bo my jesteśmy przenęceni, my jesteśmy w tym trybie, jeśli tam z 90 latów, że jest koniec historii, że komuna padła, że jest społeczne obywatelsko i teraz my możemy zabiegać o swoje prawa, możemy debatować na jakimś uniwersytecie o tym, jak te prawa się mają rozwijać. Te czasy minęły. Teraz mamy czasy taci dyktaturę emocjów. To są bardzo złe czasy i one muszą się skończyć, bo my dalek nie ucykniemy jak na cywilizację, na dyktaturze emocjów. Mało tego, ta dyktatura emocjów będą wezweskiwać też i wezweskiwają butnowi wrogowie, ale do tego czasu, jak się coś zmieni, my siebie musimy się na to uodpornić. I to jest zadanie dla nas. To zadanie między innymi realizuje Kasiebę i świat przez to, że my jesteśmy niezależnym medium, które pokazywało fakty na temat kasiepściego języka, na temat kasiepści kultury, na temat naszych prawów. Jeśli chce to wespierać, to może to zrobić przez choćby wespieranie na Patronite, ale też przez subskrybowanie naszego kanału, dawanie pajów w górę i wypowiadanie są merytoryczny, mądry, rozemny, nie opierającym się bluz na emocjach, wypowiadanie są w komentarzach do czego waju. Bardzo zachęcam i dziękuję wam. Do usłyszenia, Adam Hebel. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wam pomogą rozwijać kasiepści media.